Bulu itu di Sepitang. Besok ke Kota Belud. Lepas itu ke Sandakan. InsyaAllah ini merupakan bulan yang mulia. Bulan di mana diperintahkan kepada seluruh umat Islam untuk menunaikan ibadat. Perintahnya supaya kita menjalankan ibadat rukunnya berpuasa sebulan dalam setahun, penghulu kepada bulan. Jarang sekali mukjizatnya kita mengenali, mengetahui tentang bulan Ramadan. Diturunkan di sini seperti ayat Al-Quran, Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi shahr tanazzalul malaikatu waruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hatta matla'il fajr. Malam Lailatul Qadar, malam bulan Ramadan, diperintahkan kepada umat semuanya untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Malam ini juga waktunya Lailatul Qadar diturunkan, maknanya diturunkan Al-Quran ke muka bumi ini selama hampir 23 tahun. Disusun atur Al-Quran, wahyu yang diturunkan kepada Rasulullah SAW, sama ada di Madinah maupun di Makkah. Permulaannya Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, yaitu baca olehmu ya Muhammad. Dan dengan itu turunlah wahyu, petunjuk kepada Rasulullah supaya disampaikan kepada umat. Maka dengan itu kitab itu Al-Quran, kalau kita memahami, mengenalinya, mengamalinya, bukan hanya pandai membaca Al-Quran, bukan hanya kita boleh baca dengan baik, tapi bukan hanya memahaminya, jauh penting daripada itu mengamalkannya. Jangan kita hanya paham, jangan hanya kita boleh baca, tapi tidak mengamalinya. Data kalipat ni pareo Al-Quran ma umat ma dunia itu, supaya kita itu mengabdikan diri kita, tubuh badanta, jiwata, nyawata Allah Subhanahu wa taala. Seperti ini janjikan, seperti apa yang kita janjikan kepada umat setiap waktu yang ada. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Bukan nafsu, bukan pangkat yang dikejar di muka bumi ini. Itu bukan matlamatnya. Kita mengabdikan diri, di samping itu umat juga bukan hanya memerlukan persediaannya di muka bumi ini untuk sampai ke akhirat. Amalan kita. Manusia bukan diukur pada pangkatnya. Manusia tidak diukur pada darjatnya. Bila dia meninggal dunia, bukan dikira berapa hartanya. Tidak ada sultan, tidak ada raja, tidak ada presiden disambut oleh para malaikat itu. Selamat datang. Bila sudah meninggal dunia itu. Yang diukurnya marab buka. Yang diukurnya apa perbuatan dia. Banyak persoalan-persoalan yang akan dibangkitkan. Apa yang telah kita lakukan di muka bumi ini. Bukan semata-mata kita hanya mengabdikan diri, tapi juga kita harus daulatkan syiar Islam di muka bumi ini. Kita perlu mencari nafkah hidup kita selaku insan manusia. Jangan hanya dan apa yang sembahyang. Sembahyang. Amia tekakan, amia keluman, amia hinang. Penting kepada kita. Umat manusia, umat Islam juga harus paparkan akhlak kita, pribadi kita, tingkah laku kita. Mungkin kita tidak sedar apa yang kita lakukan di muka bumi ini, manusia tidak nampak. Tapi jangan lupa Allah Subhanahu wa taala mengetahui segala-galanya itu. Maha Pemurah, seperti ayat yang pertama kitab itu. Surah Al-Fatihah. Dia mengetahui segala-galanya. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waddallin. Ayat itu Maha Pemurah, mengetahui segala-gala itu. Maha Penyayang, Maha Pengasihnya Allah Subhanahu wa taala itu kepada umat. Jadi kita jangan lupa
tentang bagaimana pentingnya bulan Ramadan ini bukan hanya menahan makan, menahan nafsu ini. Paling susahlah tahan nafsu manusia ini. Selalu saya sebutkan, di tengah-tengah orang budak-budak ini menghidang, dibagi makanan, ada kuih di depan itu. Tidak boleh makan itu. Walaupun sudah di depan, boleh sampai tangan kita. Pasal kita dibimbing itu. Dalam kehidupan kita, nafsu kita ini kadang-kadang membawa kepada gejala sehingga memudaratkan. Bukan hanya akhlak kita, tingkah laku kita, kepribadian kita, jauh daripada itu, syiar Islam akan dipaparkan rupa-rupanya beginilah orang Islam. Beginilah perbuatan dia. Mencuri, membunuh, merompak. Nafsu tidak boleh dikawal. Jangan lupa. Mungkin tidak dikenali, tidak diketahui. Besok nanti kita sampai waktunya Allah Subhanahu wa taala akan mengetahui segala-galanya. Islam ini diturunkan ad-din, menyempurnakan kehidupan manusia. Bagaimana dibimbing umat, moral value dia, nilai dia. Sebelum kita menunaikan salat, kita disuruh berwuduk. Sempurna itu. Agama lain tidak ada itu. Dibasuh tangan, pasal tangan inilah yang melakukan sesuatu tidak baik. Dibasuh mulut, inilah mulut yang memitnah. Ini yang cerita. Ini yang cerita macam-macam. Kebaikan, keburukannya. Disuruh basuh muka, mata itu. Pasal mata inilah memandang yang baik, yang buruknya itu. Disuci itu. Sebelum kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala menunaikan salat. Salat itu tiang agama. Kenapa dinamakan tiang agama? Pasal salat itulah yang dikatakan manusia bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, berjanji dengan Allah Subhanahu wa taala. Di situ kita bertemu, tapi bukan nampak wajahnya Allah Subhanahu wa taala, tidak itu. Maha berkuasa Allah Subhanahu wa taala, di situ kita melafazkan inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kita berjanji kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Jangan pula kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala pakai seluruh pendek, pakai t-shirt. Disempurnakan tubuh badan kita. Pasal itu di rukun ini, berbagai disempurnakan agama ini diturunkan kepada umat. Cuma kadang-kadang dorang tahu, dorang kenal, tapi tidak diamalkannya. Mandi, junub, wudhu, niat, berbagai-bagai itu. Dibersihkan tubuh badan kita sebelum kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini menghadap yang berhormat, menunggu berjam-jam. Menghadap segala menteri, menunggu sampai berhari-hari. Ini kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pencipta. Menjadikan kita. Mana mungkin di dalam Al-Quran itu disebutkan, segumpal darah ini yang menjadikan kulit kita. Saintis 1500 tahun dahulu tidak ada buat kajian. Tapi di dalam Al-Quran itu sudah ada disebutkan tentang bagaimana segumpal darah ini menjadi kulit kepada tubuh manusia, menjadi tulang kepada tubuh manusia. Segumpal darah saja itu. Yang masuk dalam perut ibu kita ini. Ya? Masakan manusia tidak tahu itu dahulu? Tidak tahu. Wahai Rasulullah tidak mengetahui segala-galanya itu. Tapi wahyu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Rasul itu untuk membimbing supaya perjalanan kita di muka bumi ini tentang kebenaran Islam, kebenaran Al-Quran. Pasal itu diperingatkan oleh para ulama. Kalau sesat, merujuk kepada Al-Quran dan hadis yang sahih. Jangan merujuk kepada kitab politik. Kadang-kadang nafsu manusia ini macam-macam. Dalam dunia ini pangkat, darjat. Jangan itu menjadi kejaran kita. Kita beramal. Wa imma menyempurnakan ibadat akhlak manusia, diturunkan ad-din ini seperti dalam bulan puasa ini. Bagaimana supaya kita menahan nafsu kita? Bagaimana kita dididik supaya kita jujur? Nilai-nilai kejujuran dalam kita mengamalkan. Macam mana kita jujur? Jarang manusia, kalau tidak bulan puasa dia isap rokok ya. Tapi kalau dia jujur, dia masuk bilik, istrinya pun tidak nampak, dia tidak isap rokok itu. Pasal dia ikhlas jujur berhadapan dengan
niatnya beramal kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, saya akan tazkirah agama hari ini. Saya tidak tazkirah politik. Masjid tempatnya untuk kita memperingatkan umat. Tapi masjid jangan melarang umat untuk menunaikan ibadat. Bila ada ibadat pasal bulan Ramadan ini bukan hanya dibimbing umat, menahan nafsunya, melahirkan disiplin dari segi kejujuran, keikhlasannya. Di samping itu, diperintahkan kepada umat disempurnakan. Lepas kita berpuasa, mana yang mampu? Zakat, fitrah. Wajib. Tapi Maha Pengasih Allah Subhanahu wa taala tidak diwajibkan kepada yang tidak mampu. Jangan bayar zakat kamu berutang. Datuk Seri, aku mau bayar zakat tahun ini, tapi tidak ada duit, boleh utang sama kau. Maha mulia agama Islam ini, tidak ada paksaannya itu. Jangan bayar zakat kalau tidak mampu itu. Fakir miskin juga tidak diharuskan, tidak diwajibkan. Tapi disusun atur. Pasal apa puasa itu? Pasal waktu itulah tidak kira darjatnya, sama ada dia sultan, sama ada dia presiden, sama ada dia perdana menteri, sama ada dia menteri. Kalau dalam bulan puasa dia berlapar kalau dia umat Islam itu. Apa artinya itu? Supaya umat merasa bagaimana perut itu kalau kosong. Supaya umat tahu bagaimana susahnya fakir miskin yang ada. Rasanya orang-orang miskin kalau tidak ada duitnya untuk makan satu hari pun. Na'udzubillah. Pasal itu kita dibimbing selaku umat mempunyai nilai-nilai yang mulia dalam diri kita untuk menunaikan segala ibadat, termasuklah rukunnya zakat, membantu umat yang ada. Jangan pula bantu umat untuk beli kereta Ninja Turtle. Beli kereta itu bukannya membantu itu. Fakir miskin kita bimbing umat asalkan kemudahannya. Rumahnya roboh, rumahnya ini boleh untuk dapat tinggalnya itu mudah-mudahan keadaan hidup membimbing anak-anak mereka. Begitu juga Al-Quran menurunkan berbagai ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la'budu ma ta'budu wa la antum abiduna ma'bud. Wa la na'budu ma abadtum wa la antum abiduna ma'bud. Lakum dinukum walidin. Itu ayat yang diturunkan oleh Allah SWT untuk peringatan kepada umat Islam. Tuhan yang kamu sembah tidak sama dengan Tuhan yang saya sembah. Tuhan kamu lain, Tuhan saya lain. Tapi dalam pada itu agama kamu, agama lain, agama kamu. Jadi jangan kita caci agama yang bukan Islam. Surah Al-Am. Jangan hina mereka. Ya. Waima itu bukan perbuatan umat Islam. Pasal Islam ini tidak ada paksaannya. Tidak ada orang bilang compulsion. No compulsory. Mesti ada keredaannya. Mesti ada keikhlasannya. Pasal itu setiap insan di muka bumi ini sama ada dilahirkan daripada ibunya, perutnya, diazankan, lepas itu mengucap 2 kalimat syahadat. Pasal apa itu? Pasal diingatkan, tidak ada paksaan kepada setiap insan untuk memeluk agama Islam itu. Sehingga dia diwajibkan puasa, haji, salat. Kalau sudah dia berpegang dengan nawaitunya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Tiada Tuhan disembah melainkan Allah dan Muhammad itu pesuruh Allah. Maka wajib ke atas dirimu melakukan segala rukun-rukun yang ada di muka bumi ini untuk membolehkan supaya kita dapat mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan saya berharap kepada umat Islam di negara kita Malaysia, sebuah negara yang berbagai kaum. Jangan berpecah belah oleh kerana kaumnya. Banyak agama kadang-kadang ini seperti hari ini di tanah Arab. Bayangkan di tanah Arab itu. Di situlah diturunkan segala wahyu oleh Allah Subhanahu wa taala di Makkah, di Madinah. Tapi dalam peperangan Gaza, Palestin, Saudi Arabia, Sunni. United Arab Emirates, Sunni. Dubai, Sunni. Iraq, Syiah. Iran, Syiah. Oleh kena mazhab-mazhab semenjak kemangkatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di muka bumi, umat Islam mula berpecah. Berpecah pasal apa? Mazhab-mazhab itu. Itu petunjuk kepada kita
Bayangkan sekecilnya Israel itu punya banyak kapal perang Saudi Arabia, punya banyak dia punya tank jet fighter dia. Nampak saja umat Islam di belasah di Gaza ini. Bukan kita mau berperang, tapi untuk mengelakkan a form of deterrence. Mengelakkan supaya peperangan ini tidak berlaku. Supaya ada tindak tanduk negara-negara yang ada. Menghalang pembunuhan manusia yang ada di tengah-tengah padang Palestin, Gaza. Na'udzubillah. Kemana pangkat, kemana darjat, kemana kekayaan? Saudi Arabia. Kena perbedaan mazhab-mazhab yang ada. Jangan oleh kena perbedaan nafsu manusia. Politiknya, pangkatnya, lagi-lagi kalau calon itu. Saya bimbang ya. Pilihan raya tahun ini. Kalau sudah timbul persoalan itu, bergaduh itu. Itu nafsu itu. Jangan berpegang, jangan berpaut. Tujuannya kita melakukan, dijadikan kita oleh Allah SWT di muka bumi, sekecil semut. Ada peranan dia. Sekecil semut. Sekecil, apa ini, laba-laba ini. Orang bilang bees. Tebuan, penyengat ke apa gitu. Dia memetik satu bunga, diambilnya, lepas itu terbangkan satu bunga, membiak muka itu. Membesar sebagai melahirkan buah-buah yang ada. Masakan ianya kalau manusia tidak nampak. Nampak itu. Tapi kadang-kadang mereka lupa. Dalam Al-Quran selalu saya peringatkan. Rasulullah bukannya orang laut. Rasulullah tidak pernah tangkap ikan laut di Alaska itu. Tapi di tengah-tengah itu dalam Al-Quran sudah ada ayat Al-Quran. Lautan yang bertemu di situ, airnya tawar dengan airnya yang asin. Tidak boleh bercantum macam teh susu. Tidak ada. Tapi dia boleh bertemu saja macam gitu. Yang ini tawar, yang ini masin. Itu dalam Al-Quran. Saintis tidak pernah 1.500 tahun membuat kajian. Kenapa berlaku perkara itu? Itu menambahkan kepada kita kuasa Allah Subhanahu Wa Taala di muka bumi ini. Dijadikan kita seorang insan manusia. Jadi saya harap dalam bulan yang baik, hari yang baik bulan Ramadan ini, kita selalu mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Tidak kekal pangkat itu. Tidak kekal darjat itu di muka bumi. Jarang manusia yang ada duitnya kaya raya, dia boleh bawa rumahnya, banglonya itu sampai ke kuburnya. Sebesar mana rumah yang dia bina, dalam kubur itu 6 kaki saja itu. Mana sampai 20 kaki, 30 kaki, 1.000 kaki. Tidak ada itu. Kereta yang besar tidak muat dalam kubur itu. Yang muat tubuh badan saja. Pasal itu janji Tuhan, kau dilahirkan miskin, kau dimatikan miskin. Kau keluar daripada perut mamakmu, kau tidak boleh cakap. Kau tidak boleh berlari. Kau tidak boleh makan. Miskin kita. Miskin dari segala-galanya. Ya. Beg tangan pun tidak boleh bawa itu ke kubur itu. Cermin mata pun tidak boleh bawa itu. Ya. Handphone pun tidak boleh bawa. Jarang, bukan jarang, tidak ada saya dengar mayat itu disimpannya handphone bila masuk dalam kubur ini. Apa dia boleh pakai? Dia telefon di bawah kubur. Assalamualaikum, apa kabar di bawah ini? Tidak ada itu. Yang ada kain putih, tubuh badan kita, kain putih saja. Ya. Jam tangan ke, cincin ke, baju ke apa ke, tidak boleh. Tidak ada. Dimandikan dia. Dikuburkan seumpama itu, masuk ke tiang lahat dan akan dimakan oleh ulatnya. Itu janji Allah Subhanahu Wa Taala kepada umat manusia. Jangan lupa di hari yang mulia ini, pegang kejadian kita di muka bumi ini tempatnya untuk kita beramal. Mudah-mudahan di bulan yang mulia hari ini, walaupun sedikit mendung, hujan tidak turun, alhamdulillah berkat Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan akan kita diberi petunjuk di sepanjang kita menunaikan ibadat kita, yang sentiasa akan mendapat keredaan dalam bulan yang baik. Untuk kita berdoa, mudah-mudahan umat segala-galanya semuanya akan sentiasa diberi petunjuk jalan-jalan ihdinas siratal mustaqim. Jalan yang ada keredaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala.
Tuan-tuan dan puan-puan, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada pihak penganjur, saudara ni Arif, Khairuddin, siapa lagi ni? Matali, mana si Matali? Banyak di sini ni yang hadir bersama-sama semua jawatan kuasa yang bertumpus lumus untuk kita sedikit sebanyak apa yang kita mampu untuk kita bagi bantuan kepada kumpulan-kumpulan sedikit sebanyak. Bukan kita kerajaan, bukan kita ada kewangan, tapi niat kita baik, tempatnya masjid untuk beramal, maka kita beramal. Ya, kita galakkan, jangan menghalang. Masa saya ketua menteri, saya bagi arahan kepada semua daerah-daerah, jangan halang mana-mana umat. Termasuk PAS pun boleh masuk. Saya beritahu. Sembahyang. Ini rumah Tuhan, bukan rumah kerajaan. Rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bukan tempatnya untuk kita berpolitik. Tempatnya saya tazkirah hari ini, bukan saya cerita politik. Kalau saya cerita politik, banyak yang saya boleh cerita ini. Tunggu bubar dewan. Saya akan cerita bermacam-macam ini. Ya, tapi ini tempatnya kita galakkan umat membimbing, bukan hanya dibimbing anak-anak menunaikan salat, membaca Al-Quran, mandi mayat, berbagai-bagai. Ya, para ustaz bawa mereka, bimbing mereka di sepanjang supaya sedikit sebanyak mereka mengetahui. Daa terkalipat di medunia itu kelumanta enggai kekal. Ahekan apalawai kamatahanta. Baik magbalutan lahat itu. Pingga harta, pingga pangkat. Aheka petunjuk Tuhan mak kita. Data kalipat ta niat ta ni pejari kita Allah Subhanahu Wa Taala. Ni bagotan jantung ta, atai ta. Maka tindakan ta supaya lengan ni reda Allah Subhanahu Wa Taala. Kaluman ta itu aniat tujuannya. Saya minta ampun, minta maaf cakap sikit bahasa Jerman. Ya. Pasal saya kadang-kadang saya di Sempurna pun saya cakap macam begitu juga. Di Mantanani saya tidak cakap bahasa, saya cakap pasal di situ juga orang Ubian. Ya. Ubian siap. Pasal nenek moyang saya ni, nenek perempuan saya orang Ubian. Nenek Janabia. Ini dong si Haji Mumin semua ini. Ini anak buah cucu dorang ini. Si Datuk Iran saya, Datuk Seribu semua ini. Saya punya nenek, punya anak buah semua. Jadi ini yang saya harap kepada tuan-tuan dan puan-puan, mai tu malahat itu dah magpasak. Bote-botongan. Pari kayu. Di panduan kita merong ibadat puasa itu supaya kayu. Pasal apa umat diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala menunaikan salat, menghadap kepada kiblat. Kiblat itu batu saja, itu bukan Tuhan. Kiblat itu segumpal batu yang didirikan daripada Nenek Adam, disempurnakan oleh Nabi Ibrahim dan Ismail. Didirikan di situ. Supaya apa ini? Sama ada kau sembahyang dari Amerika Syarikat, sama ada kau sembahyang di China orang Islam, sama ada kau sembahyang dari Pakistan, India, kamu kena menghadap ke kiblat. Hikmahnya itu supaya diikat jiwa manusia kepada satu tujuan. Tujuannya, innas salati wa nusuki wa mahyaya mati lillahi rabbil alamin. Ibadat kita, tingkah laku kita, perbuatan kita lillahi rabbil alamin. Isi. Supaya kita sudah dibimbing untuk disatukan. Bukan hanya dari salatnya mengikut imam para jamaah, tapi kalau imam bacaannya tidak betul, rukunnya tidak sempurna, ditegur oleh makmum. Jangan tidak menegur. Itu seumpama itu. Tapi kiblat ini tidak boleh berubah-ubah. Satu saja di Ka'bahnya itu. Itu tempatnya supaya semua insan manusia dibimbing supaya kita bersatu, berpadu menghadap kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa ima penghulu kepada bulan Ramadan. Ya, supaya kita juga disunnahkan, bukan wajib, sembahyang tarawih berjamaah yang ramai-ramai. Ya, penghulu kepada minggu Jumaat. Diwajibkan menunaikan salat Jumaat 40 orang rukunnya baru sempurna salat Jumaat itu. Pasal apa? Supaya dikumpul orang-orang kampung di satu masjid. Supaya mereka juga mengenal antara satu dengan lain. Mana mungkin saya boleh datang ke kampung ini? Mana mungkin kita boleh berbuka puasa? Yang hadir bukan berpuasa si Pak itu. Datuk Pak tidak puasa dia itu. Tapi tanda hormatnya Datuk Pak. Si Terence Au
Dia bukannya puasa, tapi pakai kopiah dia. Bukan dia Islam, tidak berarti dia Islam. Ini budaya, bukan agama. Ya. Yang penting kepada kita memahami. Maka dengan itu jangan mencaci antara bangsa-bangsa agama-agama lain. Satukan umat. Perbedaan agama, perbedaan bangsa itu memang sudah dilahirkan. Wa ima selalu saya peringatkan cucu saya. Cucu saya tidur dengan kucing. Dipeluknya kucing. Dikasih makannya kucing itu. Kucing ini bukan pandai cakap bajau itu. Kucing ini bukan boleh salat. Itu binatang yang dicipta oleh Allah SWT. Boleh manusia bergandeng bagi tidur, bagi makan. Masakan kita tidak boleh bergaul dengan orang Cina, orang India, orang bangsa-bangsa yang lain di muka bumi ini. Oleh kena perbedaan agama, orang Kadazan Dusun. Tidak. Kita perlu selaku rakyat Malaysia, orang Sabah. Perlu disatukan. Jangan berpecah belah. Ini kekuatan kita. InsyaAllah. Kalau kita berpegang dengan itu. Niat yang baik. Jangan caci agama mereka. Ya. Waima Kristian. Mereka juga percaya dengan Nabi Noah. Nabi David, Daud. Nabi Jacob, Yakub. Segala nabi-nabi. Orang Kristian juga ada itu. Ya. Dulu masa saya belajar di England, saya pergi Vatikan. Saya tengok dia punya desain Vatikan itu. Ya. Menonton, menengok macam mana keadaan dia. Ya. Tapi kita tahu, perbedaan dia, agama dia dengan agama kita ialah ayat ikhlas ini. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bahwa Tuhan kita tidak dilahirkan. Dia tidak beranak. Mbak ini paganakan mbak. Allah Subhanahu Wa Taala itu mbak paganak. Perbedaan dia. Itu. Kena jelasnya itu. Tapi bagi kita, jangan kita caci agama-agama lain. Dan kita tunaikan ibadat kita hari ini. Kita paparkan. Bagaimana peradaban kita sebagai orang Islam. Bagaimana akhlak kita sebagai orang Islam dalam bulan yang baik. Paparkan kebaikan supaya itu sebahagian daripada dakwah dan siar Islam. Yang kita suburkan di muka bumi ini. Mudah-mudahan akan mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan-puan, saya tidak mau cakap panjang. Saya tahu majelis kita mau buka puasa. Saya pun turut berdosa kalau semuanya sudah sampai waktunya. Ditahan nafsunya itu. Terima kasih banyak kepada semua yang datang hari ini. Dari dekat dan jauh. Mudah-mudahan kita akan mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam kesempatan ini juga, saya selaku insan manusia, memohon ampun dan maaf. Salah silap saya. Mungkin ada kesilapan saya selaku ketua menteri. Mungkin ada salah saya selaku insan manusia. Pemimpin. Ada yang minta projek saya tidak boleh bagi. Ada yang minta pangkat tidak boleh bagi. Kadang-kadang itu kita tahu terguris hati manusia. Tapi dengan niat yang baik. Selaku insan manusia saya mohon ampun dan maaf. Kalau sekiranya ada kesilapan. Kesalahan saya. Selamat menyambut bulan Ramadan. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kita mohon juga tetamu VIP kita untuk naik sekali mengiringi yang Muhammad Abisri untuk acara seterusnya, yaitu penyampaian sumbangan pada Korban Asma. Silakan. Baik, hadirin yang dikasihi sekalian, kita teruskan acara pada petang ini dengan penyampaian sumbangan kepada golongan Asma dan semua pilihannya. Begitu kita mohon terlebih dahulu penyampaian ini kepada golongan Asma. Baik, hadirin yang dikasihi sekalian, kita silakan penerima asma terlebih dahulu untuk terus naik sebentar menerima sumbangan Anda kepada yang Muhammad Abisri. Mohon satu persatu asma untuk naik sebentar bagi menerima
sempurna daripada yang Muhammad Hussein. Dorong semua pada pertandingan selain dorong langsung bahwa anak yatim baik Pulau Hidayah juga Akademi Mas Bona dan juga Matan Pis Perpustakaan dan juga Masjid Marias di kampung Tadi Kampung dan kepada penerima-penerima gratis untuk para agar tema belakang Sabtu